Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Las scolas ein serradas, igl ei temps da vacanzas. Temps d'anflar danovamein la curascha ed l'energia entras temps liber e ruaus. Gie, vacanzas ei temps da midar nies decuraschament al encuraschament cun bunas sentupadas, festivitads etc. etc. En quei senn las lecziuns da questa dumengia, la tredischavla dumengia dil temps ordinari, ein fetg interessant. In plaid aramaic, Talitha cum, quei vul dir, jeu ditgel a ti, leva. Aschia cloma Jesus Cristus egl evangeli dad oz a nus. Las lecziuns biblicas dad oz, specialmein quel evangeli envida a nus da crer en Diu ed en Jesus e fa nus habels da crer specialmein ella pussonza dil plaid da Diu. Pussonza dil plaid da Diu. Talitha cum. Leva en pei. A caschun dalla davosa sera della Bibla vein nus tractau il rapport dalla scaffiziun dil mund ord il cudisch da Genesis e constatau che nus stuein crer ella forza dil plaid da Diu. La veta vegn a semidar e miraclas vegnan a succeder. Quei demai ch'il plaid da Diu ei pussents, efficients. Il plaid da Diu fa tut niev. Talitha cum, leva en pei. La part digl evangeli dad oz ha ina descripziun sco scaffiziun dil mund ord il cudisch da Genesis ni in rapport dalla scaffiziun duront la veta da Jesus egl evangeli dal Niev Testament, nua ch'ina giuvna vegna ina giuvna vegn leventada si dils morts. Jesus fa tut niev. Regeneraziun. Giavischein nus aschia? Ei quei insumma pusseivel? Biars han buc cartiu quei. Gnanc a moda humoristica ni riend. Riend. Nies mund ei pleins da medias che produceschan novitads sulettamein per far malcapir ed inculpar Diu, sia cardientscha e la baselgia. La cefra dils carstgauns che serimnan per tedlar quellas, fa beffas e rir ora s'augmenta. Enamiez tut quei moviment stattan quels sempels plaids digl evangeli udian sco Hagies fidonza, Talitha cum, leva en pei. In'experientscha da gronda speronza e levgera per mintga cartent. Cun l'evangeli dad oz munta era ina gronda enzenna da damonda per la societad che manegia ch'ei tonschi da seschar mo sin l'intelligenza e la pussonza humana enstagl da sefidar sin la forza dil plaid divin. Il problem principal ei la munconza da savida sur dalla pussonza dil plaid da Diu. Quei meina leutier che la cardientscha en Diu, il survetsch divin, la liturgia ed ella baselgia daventan nuninteressants per biars. En vesta da talas crisas e problems savein nus mo crer ed urar, hagies fidonza suenter Talitha cum, leva en pei. Quell'emprema lecziun ord il cudisch dalla sabientscha di che Diu ha regalau a nus veta e sanadad e quei seigi stau ina scuidonza dil giavel ch'ha purtau la malsogna e la mort. Quella lecziun dalla sabientscha metta era a cor a nus ch'igl ei. L'intenziun da Diu per nossa veta cheu sin tiara d'enconoscher el, da carezar e da survir ad el en cumpleina sanadad da tgierp ed olma e che nus partin sia veta immortala infinitamein. E suenter, cul evangeli da questa dumengia raquenta co la feglia da Jairus, che era morta, ei returnada en veta. Quei miracla muossa a nus che Jesus vul la veta e sua veta cumpleina per tut ils affons da Diu e ch'el, sco nies spindrader, dispona sur da pussonza divina e misericordia senza cunfins. Quella miracla ha Jesus fatg sco pagaglia per la gronda cardientscha dil parsura della sinagoga, Jairus. Schegie la cardientscha dalla pastura po esser stada munclusa, ha Jesus pagau rehamein lur cardientscha, cu el ha regalau a sia feglia mort, feglia morta sanadad e veta. Cars presents, nossa cardientscha e baselgia vegn a crescher el mund modern d'ozildi mo lu, sche adina dapli carstgauns vivan suenter quel motto: Buc tema, ti stos mo crer, hagies fidonza en Diu, tagli tacun, leva en pei. La cundiziun la pli impurtonta per la forza da nossa oraziun ei nossa cardientscha ella buntadeivladad e misericordia da Diu. Ina tala cardientscha ei mo la pusseivla, sche nus restein en contact cun Diu adina entras nossas oraziuns, entras ils sogns sacraments ed entras studiar e meditar ils texts della Bibla. Nus duessen far mintga di ferventamein oraziun ed engraziar a Diu pil dun della cardientscha activa. Lein buc emblidar il sabi cussegl da sogn Ignazi da Loyola. Nus stuein luvrar sco sch'ei dependess mo da nus. Mo nus stuein far oraziun sco sche tut dependess a Diu. Tagli tacun, leva en pei. Aschia giavischel a vus tuts tut bien, stei sauns, ina biala dumengia, ina biala jamna vinavon. Ludaus sei Jesus Cristus, sempre sei ludaus.